Koj pas les na. Koj pas les yog tus siv dab tsi na, koj pas les na. Tais dub dub no no yog poom ntawm no, poom Carapace, poom no na. Kuv muab ntaus rau lub tais ces kuv muab ib qho dej coj mus mix nrog qhov no kom nws ua kua na. Ces ib pliag kuv muab lim rau lub no. Ces siv nab ntawm no thiab, nab no yog nab tso kab pus. Kuv muab lub taub pov tseg na, ces nab no nab kab pus thiab siv poom ntawm no. No siv cov khoom no na, siv txiv xeem no thiab poom sugar thiab poom nab plas no xwb na. Cov maj qhav no ces koj yuav tom tab laj ces ua kawg pob loj loj no ces kuv siv ib pob no xwb, vim rau qhov yog kuv ua na ces kuv ua ib haib haj haj xwb no. Ces kuv siv ib pob no, ho poom no yog kuv siv tag nrho, ho poom kab pib no ces ib pliag kuv siv ib haj, ho poom no ces kuv siv ib haj xwb, ho poom no kuv siv tag nrho. Poom no ces kuv siv ib haj me me aiv no xwb, ho nab no kuv siv tag nrho. Thaum tag ces siv pob ntawm no na, pob maj qhav xwb. Ces poom sugar no ces cov no kuv siv tsib lub xwb, muab tsoo kom nws mos mos li no ces muab laub rau qhov no kom tas. Koj hais kuv siv nab no, nab no koj siv qhov twg rau loj di thiab cov favorite xwb ces koj siv qhov twg rau tas, tiam sis mas kuv siv nab no. Koj siv peb nyuas los tau, koj siv nab no los tau, tiam sis mas peb nyuas no ces kuv tsis siv, kuv siv nab no xwb. Siv ib khob xwb, nab no koj siv ib khob xwb. Zoo li no na, cov no tas kuv siv ib haj xwb. Poom no los kuv siv ib haj, tag nrho cov khoom no kuv siv ib haj xwb, tsuas yog taub no kuv siv tag nrho. Taub no kuv siv tag nrho, qhov no kuv siv ib ntsab xwb, qhov no siv ib ntsab xwb, maj qhav los siv ib ntsab xwb. Ib pliag pob no mam siv kom tag nrho pob no, thiab cov txiv xeem no los pliag mam li siv kom tag nrho thiab. Ces tau li no tag na, muab nws do li no. Ces zaum no kuv tsis txhab dej os, yog tias koj txhab dej no ces koj rau li ob khob dej xwb na, 2 cup water rau hauv no xwb na. No kuv muab hau li no na, kuv muab hau ces kuv tso qhov cub very low xwb, ces nws maj mam npau tuaj na, ces ib pliag nws npau npau heev ces mam muab qhov cub tua xwb na. Ok, tam sim no nws npau npau li no na, ces kuv muab qhov cub tua, npau npau no ces koj muab qhov cub tua kiag no. Npau npau li no muab qhov cub tua kiag ces laub koj nab kab pus rau hauv na. Nab kab pus no kuv muab laub rau hauv na. Rau hauv thiab. Saib ua me me xwb los tau no ntau li no. Ces muab nws nyob nws li no kom ib pliag nws txias txias na peb mam li muab coj mus rau lub thoob ice. Ua tus koj pas les tas ces zoo li no na. Tam sim no txias txias os, ntxim qab li no. Ces kuv muab ib qho qhov poob saw nrog cov koj pas les na. Ces kua txob thiab qej kuv twb tuav tau rau hauv no tag na. Ces kuv muab qhov poob saw rau hauv. Txiv lwb, maj no, pais maj no rau hauv. Tsis neej rau dab tsi li os, vim rau qhov cov kua pas les nws qab qab na ces koj rau maj no rau, pais maj no rau hauv no kom tag ces muab cov ko taw qaib thiab. Ces do ib diav. Ntxim qab tshaj no. Tsis neej tso dab tsi li os, vim rau qhov tias nws twb yeej qab qab na. Muab mix muab zuaj li no xwb na. Koj xav rau nab plas los tau, rau peb nyuam ntxiv los tau na, koj rau sawv nkawd los tau, tab sis mas nws twb qab qab zib thiab nws twb qab qab ub no tas na ces koj tseem muab mix nrog kiag rau qhov no xwb. Kuv tsis muaj phim nas na, kuv li phim nas tag kuv tsis qab yuav, muaj phim nas mas tso phim nas rau mas haj yam qab os. Saib khov na. tshaj plaws. Cov tom qab qab, thoob qhov kuv txob hmoov tso. Thaum tiav tag ces tuav tau tiav tag zoo li no na, kuv twb tsis tso nab plas thiab kuv tsis tso suav kws, kuv tsis tso dab tsi los kuv muab tso kua txob thiab tso qaij ces kom mam li muab sib tov nws qab qab los tso nyuag kua pas les no na. Tab sis mas xiam tib qho tias kuv tsis muaj phim nas, yog kuv muaj phim nas mas haj yam qab ntxiv no. Ces yog kua pas les ces li no xwb os, ntxim qab tiag, noj kiag tes no mas qab tshaj plaws. Qab tiag, noj me npov.